Кӕдӕй-уӕдӕй та нӕ фембӕлд ацӕттӕ ӕмӕ та уын зӕрдиагӕй салам дӕттӕм. Уӕ изӕр хорз! Уӕ уазӕг та ногӕй у нӕ хъӕлдзӕг зонадон телехъазт «Зӕгъай». Уӕ сӕрдыгон изӕр барӕсугъд кӕнут махимӕ фембӕлдӕй. Цы зӕгъӕм ӕмӕ цы равдисӕм, уый нӕм ис. Нӕ хӕслӕвӕрдтӕ цӕттӕ, нӕ уазджытӕ дӕр мӕ мортӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Айзӕр та сараздзыстӕм мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Хӕдӕгай, ма уӕ рох кӕнӕт нӕ курдиат дӕр. Кӕд уӕ нӕ уазджыты бынат бацахсын бафӕнда, уӕд уын ахӕм фадат дӕттӕм. Ӕвдисӕм та уын нӕ телефоны номыр ӕмӕ йӕм ӕрбадзурын йеддӕмӕ ницы хъӕуы. Дарддӕр уӕ нӕ продюсертӕ бацагурдзысты, ӕз та уын ацы студийы ӕхсызгонӕй ӕгасцуай зӕгъдзынӕн. Цӕй райдайӕм уӕдӕ, нӕ абоны уазджытӕ се нгасмӕ гӕсгӕ цӕттӕ сты фӕлтӕрӕнтӕм, ӕмӕ сӕ бавзарӕм. Нӕ лӕуды сӕр ницуал у, раст дзуаппытӕ раттыны бар сын раттӕм. Гъеныр цас раст дзуаппытӕ уыдзысты нӕ абон архайджытӕн, уый та ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Фӕлӕ чи сты, уый уал уын зӕгъон. Сты хомӕ фсымӕр, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Абон нӕм саккаг кодтой хомӕ ӕфсымӕр. Сӕ иу Бекмӕрзты Зӕринӕ, Зӕринӕ гас нӕм цу. Йӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзӕн йе фсымӕр Бекмӕрзты Хъазыбег. Хъазбег, ды дӕр нӕм гас цу. Бузныг, стыр бузныг уын. Уӕ дыууӕ дӕр стут аивады кусджытӕ, нӕ? Кӕд раст бамбӕрстон, уӕд. Гъемӕ тынг хорз у. Нӕ фӕлтӕрӕнтӕ иу чысыл ахӕм хъуыддагимӕ дӕр баст сты. Фӕлӕ фӕлтӕрӕнтӕн цы дзуаппытӕ дӕтдзыстут, уыдонӕн аргъ чи кӕндзӕн, уый та Моргуаты Ларисӕ, филологон наукӕты кандидат. Абон уын уый уыдзӕни тӕрхонгӕнӕг ӕмӕ дӕлӕ цуры цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрвӕра, уымӕй аразгӕ уыдзӕни уӕ абоны хъысмӕт. Мӕнӕ хӕцы хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ. Ларисӕ, ӕгас нӕм цуды дӕр. Арфӕйаг уыд. Стыр бузныг. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уал уӕхи тыххӕй радзурат адӕмӕн, цӕмӕй уӕ хуыздӕр базоной. Ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Хъазбег ӕви Зӕринӕ? Чи у ныфсджындӕр? Дыууӕ дӕр ныфсджын стӕм. Емӕ гайтма уӕдӕ. Зӕринӕ, хъусӕм дӕм уӕдӕ, кӕм райгуырдтӕ, кӕм ахуыр кодтай дӕ царды фӕндӕгты тыххӕй абоны онг? Райгуырдтӕн Мызуры. Ахуыр кодтон Алагиры скъолайы, фӕндзӕм скъолайы. Ныр кусын Алагиры культурӕйы. Хӕдзары? Ӕви галуаны? Галуаны. Галуаны, ага. Цӕмӕй дзы кусыс? Художественный руководитель. Ага, аивадон разамонӕг. Зӕринӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ ахуыры фӕндаг та куыд цыди? Хорз, хорз ахуыр кодтай? Мӕ ахуыры фӕндаг уыди ахӕм хуызы. Мӕн куыд фӕндыди, афтӕ фыццӕгты нӕ уади, фӕлӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд куыд загътой, афтӕ бакодтон. Мӕ фыд ахуыргӕнӕгӕй куыста электронный техникумы ӕмӕ уый тыххӕй ахуыр кодтон уым. Коммерсант технолог у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, никуы куыстон уыцы профессийыл, фӕлӕ фӕстӕ колледж искусств фӕдӕн. Ныртӕккӕ та Хъазбегимӕ ахуыр кӕнӕм Нальчиккы институты. Ӕртӕккӕ Хъазбеджы дӕр уымӕй афӕрсдзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ дӕуӕй уӕддӕр цыдӕр хабӕрттӕ базонын фӕнды. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ загътай, мӕ мадмӕ мӕм фыд сразӕнгард кодтой ёсы ӕмӕ ёсы ранмӕ. Ӕмӕ дӕхи зӕрдӕ та цӕмӕ хсайдта? Мӕхи зӕрдӕ та зарынмӕ. Зарынмӕ? Ӕмӕ фӕтых и уыцы хабар? Уымӕн гӕнӕн нӕй, цӕмӕй ма фӕтых уа. О, фӕлӕ ма дзы афтӕ вӕййы мӕ сывӕллоны цавӕрдӕр ӕндӕр дӕсныйадмӕ дӕр фӕфӕнды. Спортмӕ. Спортмӕ. Спортмӕ мӕ зӕрдӕ хсайдта, уырдӕм дӕр афтӕ рауадзи мӕ нӕ ахӕццӕ дӕн. Ӕмӕ цавӕр спорты хуызы уыдаид? Армрестлинг. Вау! Чызгӕ уый фехъусын ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ дӕ нӕ уагътой ӕви дӕхи? Афтӕ рауади. Афтӕ рауади. Афтӕ рауади. Хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон дӕ аивадон де сфӕлдыстадон къӕбицы цавӕрдӕр хӕрзиуджытӕй мыййаг кӕд искуы исты конкурс рамбылдтай кӕнӕ исты? Кӕддӕр уыдтӕн конкурсы. Афтӕ никуыдӕм фӕцӕуын, фӕлӕ уыдтӕн Молодость Осетии. Уым дыккаг бынат бацахстон. Уый дӕр ӕнтыст у? Ӕнтыст у. Мӕ зӕгъ-ма, Хъазбегимӕ уын иумӕйаг зарӕг? Иумӕйаг зарӕг нын нӕй. Мӕнмӕ фадат нӕй, цӕмӕй. Хорз, уӕд та ӕндӕр хуызы зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ иумӕ цы зарӕг кӕнут, ахӕмтӕ? Дуне. Дуне. Хорз. Бузныг, Зӕринӕ, байхъуыстам дӕм. Ныр та ӕрцыди мӕнӕ де фсымӕрмӕ байхъусын рады. Мӕ табуафси Хъазбег, ныр та дӕу бар сты уыцы Кӕд Зӕринӕ, Зӕринӕ райгуырди Мызуры, уӕд мӕн мӕ мадмӕ мӕ фыд ахастой зӕххы иннӕ кӕронмӕ Хабаровскмӕ. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ Хабаровск, уым райгуырдтӕн. Стӕй мыл дыууӕ азы куы сыххӕсти, уӕд мӕ Фӕстӕмӕ ардӕм сластой, уымӕн ӕмӕ рынчынгӕнаг уыдтӕн ӕз гыццылӕй. Ӕмӕ мӕ фыд уым куыста, командировкӕйы ӕрвыстой уырдӕм. Ӕмӕ уыдонӕн фадат нӕ уыди куыст ныууадзынмӕ рацӕуынмӕ. Мах нӕ саби бӕтты нӕ рӕвдыдта нӕ мады мад. Уым хъомыл кодтам Црауы. Стӕй дарддӕр скъоламӕ ацыдыстӕм. Скъоламӕ бацыдтӕ, нӕ? Скъоламӕ бацыдыстӕм, о, дыууӕйы дӕр иу скъолайы ахуыр кодтам. Скъола фестӕм ӕмӕ ӕз дӕр стӕй ацыдтӕн скъолайы фӕстӕ мӕ фыд кӕм куыста, уыцы техникуммӕ. Уый фӕдӕн ӕз дӕр налоги налогообложение. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн йӕ зӕрды куы уа, йӕ уды куы цӕра аиваддзинад, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ кӕронбӕттӕн уырдӕм ӕрбахӕссы уӕддӕр. Йӕ царды сӕйраг фӕндагӕй уырдӕм расайы. Ӕмӕ куыд ӕй уынут, ӕз дӕр Зарыныл фӕдӕн. Зарыныл фӕдӕн, Хуыцау мӕ зарыныл скодта. Мӕ адӕмӕн зарӕм, хъӕлдзӕг кӕнӕм адӕмы зӕрдӕтӕ. Нӕ бон у афтӕ. Имӕ ма уын бирӕ бантысӕд, фӕлӕ зӕгъӕм, Хъазбег дӕу дӕр фӕрсын, ау, ӕппындӕр сывӕллонӕй дӕ зӕрдӕ ницымуал ӕхсайдта, ницы дӕсныйадмӕ? Зӕринӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ бахудти, цымӕ цы уаид? Ӕз скъолайы кӕцы кълас цыдтӕн, ӕстӕм къласмӕ мӕ гӕсгӕ. Мӕ мӕм уӕд хъуыды фӕзынди, фӕндыди мӕ суӕвын хирургӕй. Абоны бонмӕ дӕр цӕры уыцы бӕллиц мӕ зӕрды. Байрӕджы? Байрӕджы, дӕ ныртӕккӕ мыл цас мыл цӕуы, зӕронд лӕг дӕн лӕгс. Цӕмӕй хъӕуы дзурын, цас дыл цӕуы? Мӕ нӕ дзурын, фӕлӕ. Кысма, сылгоймаджы зондахаст уӕддӕр куыд тых кӕны, цӕмӕ дӕм ӕй дзурыс, зӕгъгӕ, цас дыл цӕуы? Хорз. Бузныг, Хъазбег, байхъуыстам уӕм. Дӕумӕ дӕр Зӕринӕ, дӕумӕ дӕр Хъазбег. Фӕлӕ уӕртӕ Моргуаты Ларисӕ цы зӕгъдзӕн, уый махӕн у сӕйрагдӕр. Моргуаты Ларисӕ та куыд кӕсын, афтӕмӕй цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕны ӕмӕ нын цӕмӕ бахӕлӕг кӕ Ларисӕ дӕ хорзӕхӕй? Ахӕм диссаджы бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕма сты, уымӕн ӕмӕ фыццаг хӕслӕвӕрд ӕнцон вӕййы, хицӕй аразгӕ у. Адӕймаг йӕхӕдӕг куыд арӕхсы, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ арӕхсынц хӕрзиухуызон нӕ, фӕлӕ кӕй арӕхсынц, уый тыххӕй фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уал райстат. Лариса афтӕ загъта, хӕрздиссаг бӕрӕггӕнӕнтӕ дам нӕма сты, зӕгъгӕ, хӕрздиссаг бӕрӕггӕнӕнтӕ аккаг хӕслӕвӕрдтам нӕма уыди. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, мах дӕр фӕхӕццӕ кӕнӕм хӕрздиссаг бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм райдайӕм ӕвӕрын Иосы хъуыддӕгтӕм. Тӕккӕ бӕрӕг уыдзӕн. Дыккаг хӕслӕвӕрды кой кӕнын ӕмӕ уыцы бакӕнын хъӕуы. Сымахмӕ гӕсгӕ уӕртӕ нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕг уым йӕ цыппӕртӕ хуымӕтӕджы цӕгъды? Ӕппындӕр нӕ. Ӕртӕккӕ уын мах ӕвдисдзыстӕм цавӕрдӕр хъуыдиӕдтӕ. Уыцы ран, уыцы хъуыдиӕдты иугай дзырдтӕ мах ныффыстам уырыссагау. Хъуыдиӕдтӕ иронау сты, фӕлӕ дзы иугай дзырдтӕ уыдзысты уырыссагау. Гериосы иугай дзырдтӕ уырыссагау кӕй ныффыстам, уыдон зӕгъын хъӕудзӕн иронау. Ӕмӕ цӕмӕй Зӕринӕ цыма тынг тыхсы, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ уал Зӕринӕйӕн дӕлӕ донӕй ахуыпп кӕныны бар раттӕм. Нӕ, ӕз фыццаг. Ды фыццаг? О, ӕз фыццаг. Фӕлӕ ма ркӕсон. Ма кӕ, фӕсмон кӕндзынӕ. Фӕсмон, омӕ цӕг фӕсмон кӕнон дӕр. Хорз. Адӕм афтӕ цӕмӕ кӕсӕм, ӕз нӕ тыхсын. А, ды дӕр тыхсыс. Омӕ уал ды дӕ ахуыппытӕ кӕд дӕ донӕй. Мах уӕдӕ ӕртӕккӕ Зӕринӕйӕн йӕ дӕнцӕг равдисдзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ Зӕринӕ, дӕ хорзӕхӕй. Йе рдзон миниуджыты тыххӕй Куница нымад у тынг ӕрхъуыдыджын цуангӕнӕгыл. Куница. О. Сабыр ут, оператортӕ уайтагъд сыф-сыф кӕнынмӕ фӕвӕййынц. Иннӕ хатт сын сӕхи ӕрбахондзыстӕм. Ого! Цыдӕр. Наа, тугдзых гыццыл сырд у. Зӕрин ӕртӕмӕ райдайон нымайын? Наа, фӕлӕуу. Нӕ комы. Рӕстӕг нын бирӕ и, нӕ? Ды зоныс. Сӕ? Сӕгуыт. На. Сӕлавыр? Сӕлавыр. О, сӕлавыр. Нӕ фӕсмон кӕныс фыццаг кӕй райдыдтай, уый? Хорз. Зато, ой, Базыдтай дзырд, нӕ? Ага. Хорз уӕдӕ ма нын Хъазбеджы дӕнцӕг равдисут. Цъиуджын карчы ӕнӕмӕт цард ӕваст корсун ӕрбайхӕлдта. Цъиусур. Цъиусур, кӕс-ма. Ӕз дын нӕ загътон, Зӕринӕ, макӕ фӕсмон кӕндзынӕ, дӕуӕй райдайӕм, Хъазбегӕй райдайӕм, зӕгъгӕ. Хорз, ӕртыккаг хъуыдиад Зӕринӕйы дӕнцӕг. Хохы рагъыл дардмӕ зындысты хизӕнуӕтты йӕхи хорз чи федта, ахӕм сернатӕ. Ӕрдӕбон цы загътай, Зӕринӕ? Сӕлавыр. Уый о, фӕлӕ куы фӕрӕдыдтӕ, уӕд та уый размӕ цы? Цытӕ? Сӕгуыттӕ. Тынг хӕстӕг сӕм у сӕгуыт косуля у. Сӕгътӕ. Наа, сӕгътыр, сӕгътырвад. Сычъитӕ. О, сычъитӕ. Ага. Цы, цы? Ардгӕй зындӕр дзурӕн у. Диваныл бадынӕй нӕ? Диваныл бадынӕй Телевизормӕ кастӕн уӕд Хорз, уӕдӕ цымӕ мӕнӕ Ямын та Хъазбег цы кӕндзӕн уӕ хорзӕхӕй? Алан йе нгуыр донмӕ куыддӕр баппӕрста, афтӕ дзы дынджыр усач фелвӕст. Цы? Хуызых. Мӕнӕ диссаг загътон, никуы ничи базондзӕн, фӕлӕ. Зӕгъ-ма, Хъазбег, ауадтӕ-иу афтӕ цӕугӕдоны кӕсӕгтӕ ахсынмӕ? О. Нӕ. Нӕ? Уыди цӕмӕй зоныс? Хордтонӕй. Мӕ дын иу кӕм уыди? Мӕ дын иу кӕм уыди? лӕппутӕ. А, уыдон ахсгӕ ды хӕргӕ, нӕ? Ага, хорз. Дарддӕр, Зӕринӕйы дӕнцӕг. Байраг бӕласы бын йӕхи ӕруагъта, фӕлӕ йыл иу овӕд уайтагъд йӕхи ныццавта. Цӕргӕс. Наа, байрагыл йӕхи цы ныццавтаид? Фӕсӕ йӕ къӕхтӕй. А, байраг. О, байраджы цау уый цавӕр цӕргӕс хъуамӕ уа ӕмӕ байраджы ахӕсса? Зӕгъдзынӕ, цы иу овӕд уый зоныс, нӕ? Саск. Саск та у насекомое. Хъазбег цыдӕр зоны. Згӕнӕг. Къогъо? Нӕ, а уый гӕргыццыл у. Зынга. Зынга, о, зынга. Ай мӕнмӕ гӕсгӕ Хъазбег уайтагъддӕр базондзӕн, равдисут ма нын ӕй. Цӕугӕдоны былгӕрон хӕрӕг ӕд осленок сабыр хызти цъӕх кӕрдӕгыл. Къӕлӕу. Къӕлӕу, о, куы ныхъхъуыды кодта, уӕд фӕкуыддӕр дӕн, зӕгъын. Ау, нӕ зӕгъын зоны. Хорз. Аха. Абон диссаджы цӕрӕгойты хауынц Зӕринӕмӕ. Хур нӕма скаст, афтӕ кӕрты цесаркӕтӕ сӕ сӕрыл бӕстӕ систой. Диссаджы ныхӕстӕ дзы и цесаркӕтӕ ӕмӕ Цы у? Цытӕ сты? Сисыр. Чи у, чи уый? Цесаркӕ цы у? Сисыр. Сисыртӕ, о. Хорз. Дарддӕр уӕдӕ кӕронбӕттӕн хъуыдиад. Сау Ворон бӕласы цонгыл абадт ӕмӕ кӕм цы акомдзаг кӕна, ууыл ӕрсагъӕс кодта. Халон. Уӕдӕ халон ворона у. Ворон та ӕндӕр цыдӕр у. Ой. Афтӕ ӕнхъӕлыди мӕ ныртӕккӕ ворона радавдзыстӕм йӕ размӕ. Фӕцӕстыдмӕ кодтат. Мах ӕппындӕр нӕ. Иууылдӕр. Сау ворон бӕласы цонгыл абадт ӕмӕ кӕм цы акомдзаг кӕна, ууыл ӕрсагъӕс кодта. Мӕнӕ ма ӕвзӕр хабар хӕссӕг дӕр фӕхонынц иуӕй-иу хатт. Тӕккӕ, тӕккӕ хъуыды кӕныс. Уый дӕр та сыф-сыфгӕнаг дзырд у. Зӕринӕ нӕ зоныс Уӕдӕ уын ӕй мӕхӕдӕг зӕгъын, ворон та у сынт. Сынт? О, сау. Ӕз ӕй нӕ зыдтон. Мӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Зонгӕ ныхас у, фӕлӕ... О, о. Ахицӕн дыккаг хӕслӕвӕрд ӕрхӕццӕ кӕронмӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕртӕ тӕрхонгӕнӕг мӕнмӕ дзагъултӕ кодта, ма дам ӕххуыс кӕдӕмӕн, зӕгъгӕ, хъӕуа нӕ хъӕуа. Фӕлӕ йӕхӕдӕг цымӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрдта, уый мах ӕртӕккӕ базондзыстӕм. Табуафси, Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ иннӕтӕн дӕр бӕрӕг у, мӕнӕн бӕрӕг куыд уыди, афтӕ кӕцы дзы рӕвдздӕр уыди, уыимӕ рӕвдздӕр уыди Хъазбег. Иу нӕма фӕдӕ каст хъуыдыйады, афтӕмӕй уый Хъазбег сдзырдта. Ацахста, нӕ? О, сдзырдта йын йӕ ирон вариант. Афтӕмӕй иу мӕ дыууӕ. Иу Залинӕ, иу бал, дыууӕ Хъазбегӕн. Дыууӕ Хъазбегӕн. Нӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй? Нӕ иумӕйаг хыгъд у 3-4. 3-4. Ӕртӕ уал Зӕринӕ дӕумӕ, цыппар Хъазбег дӕумӕ. Хорз, фӕлӕ дарддӕр цымӕ цы уыдзӕн, уый мах ныртӕккӕ базондзыстӕм. Ӕмӕ уын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн, нӕ программӕ абон цӕуы ӕфсӕнвӕндӕгты бӕрӕгбоны рӕстӕг эфирмӕ, ӕмӕ уый тыххӕй мах нӕ хӕслӕвӕрдтӕй иу бабастам ӕфсӕнвӕндӕгтимӕ. Мӕнӕ нымӕцонтӕ кӕм вӕййы, гъе уыцы хъуыддаг абон мах равдисдзыстӕм сымахӕн поездты фӕрцы. Фӕлӕ куыд? Ӕртӕккӕ уын мах уырыссаг ӕвзагыл хъуыдыйӕдтӕ равдисдзыстӕм, нымӕцонтӕ кӕм уа, ахӕм, стӕй цавӕрдӕр цымыдисаг зонинӕгтӕ, фыццаг хатт дӕр дзы гӕнӕн ис ӕмӕ цыдӕртӕ фехъусат, сымах мын сӕ хъуамӕ зӕгъат иронау. Фӕлӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм, Зӕринӕ, дӕуӕй та? О, нӕ ахуыр ма халӕм. Нӕ ахуыр дам ма халӕм. Кӕс-ма, уый дын ӕфсымӕр гъе. Гъемӕ хорз уыд. Рагацау уын ӕй зӕгъын, цы хъуыдыйӕдтӕ фенат, уыдон дзырдӕй-дзырдмӕ тӕлмац кӕнын нӕ хъӕуы. Бакастыстут ӕй, йӕ хъуыды йын бамбӕрстат ӕмӕ иронау загътат уӕхи ныхӕстӕй, хуымӕтӕг ныхӕстӕй. Табуафси Зӕринӕйы дӕнцӕг ма нын равдисут. Мӕнӕйы Фыццаг пассажир. Бӕлццӕттӕ. Бӕлццӕттӕ ласӕн. Фыццаг бӕлццӕттӕ ласӕн бӕстӕйы Бӕстӕ? Бӕстӕ. Бӕстӕ? Бӕстӕйы. Бӕстӕ? Дунейы. О! Дунейы ацыд загътай. Ӕфсӕнвӕндагыл. Ӕфсӕнвӕндагыл. Кӕнӕ рельсытӕй дӕр цӕй уадз. Тыххӕй фыдӕй цыд. Тыххӕй фыдӕй ӕртын. Ого. Ӕртӕ километры. Цас рӕстӕгмӕ? Сахатмӕ. Сахатмӕ. О, уӕдӕ, уӕдӕ ма йын ӕндӕр номыр хъуыды кӕндзынӕ, Зӕринӕ. Диссаг. Фӕстӕдӕр О. сӕ бон сӕ бон цӕуын уыди Ого. Цас? Ӕртӕй Ӕртӕй? Ӕртӕ Ӕртын. 38 ӕмӕ 42 километры. О, сахатмӕ. Сахатмӕ. О, аха. Хорз, поездтӕй дард нӕ цӕуӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ӕвдисӕм Хъазбег дӕуӕн дӕ дӕнцӕг табуафси. Мӕнӕ? 1964 азы Олимпаг хъӕзтыты размӕ Токиойы фӕзынди фыццаг поезд. О, да. Синкансен. О, хорз ын фӕдӕ. Уӕд йӕ бон цӕуын уыди 207 фараст километры сахатмӕ. Ныртӕккӕ та поддунейы рекорд, рекорд. Кӕнӕ тӕккӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн. Ӕппӕтдунейы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн у 603 километр сахат. Ага, уый поезды кой кӕнӕм. О, цӕстытыл ма уайд 603 километр цы поезд цӕуы, уый. Ӕвӕццӕгӕн дзы чи бады, уый... Скорый поезд. Уый, ӕвӕццӕгӕн, рудзынгӕй йӕ мыдтӕй цы зын, уый уынгӕ дӕр нӕ акӕна, афтӕмӕй кӕмдӕр ӕндӕр ран балӕууы. Хорз. Зӕринӕ, цӕттӕ дӕ? Уӕдӕ цы гӕнӕн? Мӕнӕ уӕдӕ дӕ дӕнцӕг дӕ хорзӕхӕй. Уый афтӕ у. Трансиб. О. 9000 438 О. километры ӕмӕ уымӕй уӕлдӕр, ома аст бонӕй фылдӕр. Ыл цӕуын хъӕуы, нӕ? О. Сразы и мемӕ Зӕринӕ. Хорз, дарддӕр? Йӕ фӕндагыл поезд бауромы. Ого! Науӕдз. Науӕдз авд. О! Авд. Авд. О! Цы и? Станци. Цавӕртӕ сты уыцы станцӕтӕ? Дынджыртӕ. Дынджыртӕ, о, кӕнӕ егъау. Стыртӕ, о. Бирӕ нал баззад. Проводтӕ ауагътой. Тел. Тел ауагътой дыууын. Дыууын? Дыууӕ сӕдӕй. Кӕцы аз у? 2000. 2000. Дыккӕгӕм. Дыккӕгӕм азы. О, ӕххӕстӕй та Трансибы сӕрмӕ тел айвӕзтой Йодымӕ йод. Ага. Дарддӕр Хъазбеджы дӕнцӕг. Мӕнӕ Ӕппӕты даргъдӕр уӕзласӕн поезд. Уӕзӕгтӕ ласӕн, уӕзласӕн, уӕлдай нӕу. Сфӕлдыстой СССР-ы. Кӕнӕ сарӕзтой, сфӕлдыстой, цыма ахӕм эмоционалон ӕгъдауӕй ӕгӕр цыдӕр цавӕрдӕр дзырд у. Ага, дарддӕр. Фӕлӕ кӕмӕй сфӕл... СССР-ы. СССР та цы у? Советон Цӕдис. О-о-о. Чидӕр кӕмдӕр цыдӕр. кусы. Кӕсыс, Зӕринӕ, Хъазбег басаст, ӕз дӕм хорз хъусын, зӕгъгӕ. Дарддӕр? Уый ласта ӕвзалы. Ага. Йӕ уӕз уыди. Ага. Цас? 42 мины тоны. О. Уый иу Иу рейсмӕ. Иу цыдмӕ. Ага. Поезды вагӕтты бӕрц уыди 440 вагоны. 440 ӕви 440? 440. О. Вагоны. Сӕ йӕ иумӕйаг дӕргъ та уыди 6 километры ӕмӕ 500 метры. Ага. Фӕлӕ ма дӕ агуырдтон, зӕгъын, цымӕ къӕдзыгимӕ та йӕ куыд зӕгъдзӕни? Ӕрцахстам ӕй Зӕринӕ. Нӕ йӕ зӕгъин. Уырныдтам ӕй. Ӕхсӕз нӕхъӕны ӕмӕ... Ага, ӕмӕ фондз дӕсӕм хай. Дӕсӕм хай, кӕс-ма, нӕ дам ӕй зӕгъин. Хорз, дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ Зӕринӕ мӕнӕ дӕ дӕнцӕг. Ӕфсӕнвӕндӕгты, цӕмӕй сӕ тӕрсыс? Уӕрӕсейы алы аз дӕр ластой иу милуан. Милуан? Милуан. Фылдӕр сты. Фылдӕр сты. Миллиард. О. Ӕртӕ сӕдӕ милуан. Ого. Пассажирты. Адӕймаджы бӕлццоны. Адӕймаджы бӕлццоны. Уымӕй алы цӕрӕг дӕр фараст хатты афӕдзмӕ бадти поезды. О, о, о. Уый рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ. Ага. Дарддӕр. Иумӕ рдӕг адӕймагы къаддӕр та. Иумӕ рдӕг адӕймаг? Ӕнӕ адӕймаг нӕ. Иумӕ рдӕг адӕймаг хорз. Нӕхъӕн адӕймаг уал цы фӕци, уый уал бамбарӕм. Иумӕ рдӕг хатты къаддӕр. У, цӕмӕй? Советон рӕстӕджы. Цӕдисы рӕстӕджытӕй. Цӕдисы рӕстӕджытӕй иу. Фӕтыхыл стӕм. Ага. Цӕуӕм дарддӕр. Амын та цы кӕндзынӕ? Уӕрӕсейы ӕфсӕн фӕндӕгтӕн Там хауы. Хауы. О. 85 000 километр, 85 000 километрӕй фылдӕр. Ага. Дарддӕр? Уый фаг у, цӕмӕй зӕххы къорийы алыфарс О. рельсты ӕфсӕн Ого. Рельстӕ сӕ схонӕм. О, да сын цы дӕ зӕрди. Рельстӕ ӕрхъӕбыс кӕной. Ага. Кӕуылты? Дыууӕ хатты. Экваторы уылты дыууӕ хатты. Экваторы уылты дыууӕ хатты, раст. Хъусын уын ӕй кӕнӕм, нӕ, ӕрхъуыды уын ӕй кӕнӕм. Уӕ зӕрдыл нӕ лӕууын Уӕ зӕрдыл нӕ лӕууын кӕнӕм. Экваторы дӕргъ кӕй у 40 075 километры. О, кӕнӕ кӕй у рахӕссӕн ис кӕронмӕ, экваторы дӕр уалынмӕ уал километры кӕй у. Ага. Зӕринӕ. Бирӕ ма дзы. Фӕйнӕ уал дзы хауы. Ӕмӕ ма нын равдисут Зӕринӕйы дӕнцӕг мӕнӕйы. Ӕппӕты стырдӕр фыдракӕнды ӕфсӕнвӕндӕгтыл ӕрцыд Кӕм ӕмӕ кӕд? Великобританийы ӕстӕм август. О, кӕсаж? 1900 ӕртыккӕгӕм азы. Уӕд фыдгӕнӕг адавта. 102. 102. Мӕхи искусӕг скӕндзынӕн, ха? 102. Сӕдӕ? Цал? Дыууӕ. Дыууын. Дыууын? О. Уымӕ дӕ дзурынмӕ дыууын. Дыууӕ загътай. Дыууын загътай. Уымӕн та фылдӕр бантыст. Мӕн ма мешок та куыд уыди? Голлаг. Диссагӕй йӕ ферох и. Голлаг бирӕ хцаимӕ. О. Уыцы голджыты ӕппӕтӕй уыди 2000 милуаны. Ага. Ӕхсӕзсӕдӕйы. Ага. Ӕхсӕзсӕдӕ? Ӕхсӕзсӕдӕ, ӕхсӕ... Ого-го. Ӕртын. Ӕртӕ. Ӕртӕ. Цытӕ? Уедтӕ. Хцатӕ. Фунт стерлингтӕ. Фунттӕ. Дарддӕр фӕцӕуӕм, дарддӕр фӕцӕуӕм нӕ фӕлӕ кӕронбӕттӕн дӕнцӕг ӕмӕ ӕрхауд Хъазбег дӕумӕ, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ. Цинхай Тибетский. Тибетский. Тибетской. Тибетской. Уды. Тибетаг. Фӕндӕгтӕ Китайы. Хибар бынӕтты. Кӕнӕ иуӕй-иу. Хицӕн. Хицӕн бынӕтты. Хӕццӕ кӕны 5000 Цытӕ? Высота метртӕ. Метртӕ, о. Метрты онг. Ма дзы высота нӕ загътон. Ӕмӕ 5000 метрӕй бӕрӕг нӕу, хӕццӕ кӕны бӕрӕг нӕу. Уый йӕ бон у дӕргъмӕ Кӕнӕ бӕрзӕндмӕ. Бӕрзӕнд, о. Фӕндӕгты дӕргъ. Фӕндӕгты ӕви? Фӕндаджы. Фӕндаджы дӕргъ ӕдӕппӕтӕй у 1956 километры. Раст. Ис дзы 45 станцийы. Станцийы, о. Уыдонӕй. Уыдонӕй 38 сты ӕнӕкусджытӕй. О, кӕнӕ дзы уыдонӕй 38-ы кусӕг нӕй. О. Поезд дзы баурӕдта ӕмӕ адӕм рахызтысты. Ӕдзӕллаг не сты станцийы хӕдӕг ахӕм. Кусӕг дзы куы нӕ ӕдзӕллаг. Куы нӕ дзы хъӕуы. О. Хорз, ӕртыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ рхӕццӕ и. Ева та дон ахуыпп кӕна. Ахуыппытӕ уал кӕнут, уымӕн мортӕккӕ бахъӕудзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ларисӕ тынг цыдӕртӕ хӕххытӕ кӕны йӕ гӕххӕттыты. Дӕ хорзӕхӕй, Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Хӕххытӕ скӕцфӕнды дӕр фӕкӕн. Мах ма хахх кӕн дӕр. На, ницы хуызы. Тынг тыхтӕ ма амӕлттӕй, афтӕ тыхтӕ ма амӕлттӕй фӕтухӕн кодтой, афтӕ мӕгъдӕг се мхуызон стыхстӕн, сфӕлмӕцыдтӕн, кӕд ӕй сфӕраздзысты, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ уый ӕфсон скӕнӕм ӕмӕ ам студийы кӕй сты, мӕ гыццыл ӕфсӕрмыгомау кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Нӕ уый та 65. 65. Нырма уал разӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Хъазбег, нӕ? О. Ага. Зӕринӕ, дӕхиуыл фӕхӕц. Ам дӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕ бахъӕудзысты уыцы тыхтӕ, ныр уал мах бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, дыууӕртӕ минуты нӕ бахъӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ абоны архайджытӕм. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, цыма программӕйы дыккаг хай ноджы цырддӕр уыдзысты. Куыд загътон, афтӕ дыууӕртӕ минуты йеддӕмӕ нӕ бахъуыд рекламӕйы ӕмӕ цӕуӕм дарддӕр. Бахӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ ӕмӕ нӕм фыццаг хатт ӕмбӕлдзӕн ацы хӕслӕвӕрд. Сымах абон стут, куыд фӕзӕгъынц, фӕндаг чи акъӕртт кодта, ахӕмтӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Мах уын ныртӕккӕ ӕвдисдзыстӕм иугай дзырдтӕ. Кӕнӕ дыгай. Ӕркастӕн сӕм дыгӕйттӕ дӕр и. Сымах хъуамӕ Ёсы дзырдтӕ зӕгъат сывӕллоны взагӕй. Сывӕллон сӕ куыд фӕхоны? Ахӕм ӕвзагӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Мӕнӕй. Дӕуӕй? Хорз, равдисут ма нын фыццаг дзырд Зӕринӕйӕн. Дӕндӕгтӕ. Цы? Цы сӕ фӕхоны сывӕллон дӕндӕгтӕ? Ӕмӕ? Иронау. Ода. Ирон сывӕллон сӕ дӕумӕ гӕсгӕ араббагау исты фӕхоны Зӕринӕ? Мӕгуыр сӕ бон сывӕллӕттӕ сӕ куы хониккой, фӕлӕ сӕм ирӕттӕ дзуры, мадӕлтӕ ӕмӕ Гӕццотӕ. Гӕццотӕ кӕнӕ гӕппотӕ. Хорз. Хъазбеджы дзырд Ахауд. Бип. Бип, абип кодта, абип кодта. Дарддӕр Зӕринӕйы дзырд хъуг. Хъуг. Му. Кӕнӕ Годо. Дарддӕр Хъазбег дӕ дзырд хорз у. Хорз у. Уый нана сайдзынӕ афтӕмӕй исын йӕхӕдӕг. Дуду. Дуду, о. Зӕринӕ, дзабыртӕ. Галаты. Галаты, о. Хъазбег, бадын. Баци. Баци кӕнын. О. Зӕринӕ, къафет. Гага. Гага. Хъазбег цӕстытӕ. Зӕццытӕ. Зӕццытӕ. Зӕринӕ. Гук. Гук. Хъазбег. Гак. Гак. Зӕринӕ. Сӕр. Гаппо. Ой, Фӕлӕ уый дӕндаг уыди. Гоппа. Гоппа, о. Дзул къӕбӕр Хъазбег. Баппа. Сывӕллон Зӕринӕ. Сывӕллон куыд хоны иннӕ сывӕллоны? Гаги. Гаги, о. Цъиутӕ Хъазбег. Зиба. Зибатӕ, о. Куыдз. Гӕбла. Гӕбла. Гӕды. Кисия. Киса, гида, зӕгъгӕ, истытӕй фӕхоны. Зӕринӕ, хӕрын. Ням-ням. Уый уырыссаг сывӕллӕттӕ ирӕттӕ та. Нӕхиӕттӕ дӕр афтӕ дзурынц. Ам? Ам. О, ам ми кӕнын, ам ми кӕнын, о, истытӕ дзы вӕййы. Хъазбег, кӕуын. Кокки бызе, кокка, кокка. Дӕ хорзӕхӕй нӕ оператор. Мӕн гыццылӕй афтӕ хуыдтой, кокки бызе. Цоты фыдтӕ уый зонын, фӕлӕ дӕуӕн рыфмӕ рагӕй нал кӕуынц, афтӕ мӕм кӕсы. Дарддӕр цӕуӕм. Зӕринӕ, дӕ дзырд цӕвын. Дзацци. Ныдздзацци кодтон. Уый саст у. Дуп. Дуп, о. Хъазбег, худ. Гуцца. Гуцца. Кӕс-ма. Зарина, хӕдтулгӕ. Ӕрбахӕццӕ дӕ, нӕ? Хӕдтулгӕ машинӕ. Цы хон? Бип дӕр вӕййы, дудут дӕр вӕййы. О. Хъазбег тезгъо кӕнын. Бахӕццӕ дӕ. Кӕдӕм цӕуыс? О, кӕдӕм цӕуыс, зӕгъгӕ, уӕд цы фӕзӕгъы? Дадай. Дадай, о. Зӕринӕйы дӕнцӕг. Фынӕй кӕнын. Бабай. Бабай кӕнын. Бабай, не а. Нет, бабай. Ӕмӕ кӕсын. Мӕнӕ искуыцӕй кӕсын уымӕ. Гузи. Гузи, о. Хорз. Уый та уын сывӕллӕтты взаг нӕ абоны архайджыты комӕй. Лариса, бахъӕлдзӕг стӕм мӕнмӕ гӕсгӕ иу чысыл, нӕ? Ӕмӕ дӕм гузи кӕнын ма бахъӕуӕд. Цалынмӕ бабай кӕнын нӕ райдыдтам. Мӕнмӕ гузи кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ ахӕм хъуыды фӕзынди, цалынмӕ дзоппытӕ рӕвдз-рӕвдз лӕвӕрдтой, уӕдмӕ нӕ архайджытӕ Уӕд та сӕм, зӕгъын, сывӕллӕтты взагӕй дзырдтаиккам, цӕмӕй йӕ тӕккӕ райдианы. Цӕмӕй фӕрӕвдздӕр уой. Фӕлӕ нӕ хатдзӕг цы уыдзӕн? Фӕлӕ нӕ хатдзӕг у иттӕг хорз фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Нӕ иумӕйаг хыгъд, Ларисӕ, фӕрсын дӕ ма бахъӕуӕд. Асты мӕ авд. Асты мӕ авд. Нырма уал Хъазбег разӕй цӕуы, нӕ? Хорз, базыдтам уый дӕр. Сывӕллӕтты взагмӕ цыма цырддӕр стут, афтӕ уӕм фӕкасти? О, афонмӕ дӕр гуццатӕ мӕ дайдайтӕ мӕ цыдӕртӕ, нӕ? Мӕ ням-няммӕ дайдай. О, иу ахӕм худӕджы хабар дӕр куы ӕмӕ дам миякӕмӕ дам дайдай фӕцӕуӕм, нӕ? О, чи йӕ нӕ зоны, уымӕн ӕви фӕсте радзурдзыстӕм. Хорз, фӕлӕ махӕй рох нӕу сымах сфӕлдыстады кусджытӕ кӕй стут, уый. Зарынӕй, зӕгъгӕ, загътат, хорз, афтӕ дӕр фӕуӕд. Фӕлӕ уӕ... Мӕ сӕ нӕ маст исӕм. О, мӕ сӕ нӕ маст исӕм. Цы хуызы? Мах бавдӕлдыстӕм ӕмӕ фӕндзӕм хӕслӕвӕрд ӕрхъуыды кодтам ахӕм. Ныртӕккӕ уым мах равдисдзыстӕм ирон цыппӕргай рӕнхъытӕ. Цыппӕргай кӕнӕ фылдӕр рӕнхъытӕ, уыдон ист сты уырыссаг зарджытӕй, уырыссаг ӕвзагыл фыст зарджытӕй. Мах сӕ иронмӕ ратӕлмац кодтам. Ӕмдзӕвгӕйы хуызӕн не сты, мӕнӕ сӕ куыддӕриддӕр уыдтам, афтӕ сӕ тӕлмац кодтам. Ӕртӕккӕ хъуамӕ базонат, уый цы зарӕг у, уый. Кӕмӕй райдайдзыстӕм та? Зӕринӕ, ацы хатт Хъазбеджы Нӕ зонын. Хъазбег райдай. Хъазбегӕй, нӕ? Аха. Хорз, уӕдӕ. Фыццаг зарӕджы рӕнхъытӕ ма нын равдисут. Суанг пырх айдӕны дӕр сабыр, иууылдӕр сабыр. Йӕ цӕстыты сӕрмӕ ӕркъулгӕнгӕйӕ, сӕ рох тӕмӕнты ногӕй фендзынӕ ды мӕн. Сабыр, сыпдӕр куы никуыцӕй хъуыса афтӕ. Киркоров зарӕг. Киркоровы разӕй дӕр ма чидӕр зарыди. Уый йӕ зары. Единственная. О, о, Олег Газмановы зарӕг у раст зӕгъгӕ. Цӕгӕй? О, да. Та йӕ балӕвар кодта. Ага, ӕвӕццӕгӕн. Дарддӕр цӕуӕм? О, да. Зӕринӕ, уӕдӕ дын мӕнӕ иннӕ дӕнцӕг. Къӕвдайы ртахау ӕрхауд дӕ армы тъӕпӕнтыл ацы бон. Ды мӕм алы ран дӕр ӕнхъӕлмӕ касттӕ, мӕ фӕдыл аууонау зилгӕйӕ. Чи йӕ зары, уыдон сты бинонтӕ, цардӕмбӕлттӕ. Сабыр куыд никуыцӕй ницы хъусон, афтӕ. Уӕрӕсейаг эстрадӕйы стъалытӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ахъуыды ма кӕ, Зӕринӕ, цардӕмбӕлттӕ Уӕрӕсейы сценӕйыл читӕ сты? Пугачева. Афтӕ дӕр ӕй зыдтон, уымӕй райдайдзӕни уый. Нӕ, дарддӕр. Агутин. О! Йӕ цардӕмбал цы хуыйны? Схуынди. Вару. О! Вару. О! Все, все в тва. Все в твоих руках. О, капелькой дождя упал. Уымӕй нӕ уарзын йӕ зарджытӕ. А, афтӕ дӕр ма у. Хорз, уый, уый, уый басусӕг кӕндзыстӕм, фӕлӕ цымӕ мӕнӕй амӕн та цы кӕндзӕни Хъазбег? Равдисут ма нын. Дардмӕ дымгӕ йӕ хаст ӕнкъарӕн кӕмдӕр баззайдзӕн арвы былгӕрон. Сабырӕй йӕм бавналдзӕн иунӕг хуры тын арвы былгӕрон. Ерӕй уӕртӕ базонӕн ис арвы былгӕрон, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдиадӕй. Арвы кӕрон барӕй нӕ ныффыстам. Барӕй ныффыстам арвы былгӕрон. На краю земли. Арвы. А. На берегу. О, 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 о. Билан, о. Зарина цӕттӕ дӕ? Ӕмӕ уӕдӕ. Ды азты сӕрты, азты сӕрты тӕхыс мӕ фӕдыл, хурмӕ сыгъд зӕдау мӕ фӕсонты фӕстӕ. Раздах мын музыкӕ, ӕнӕ музыкӕйӕ ӕрхӕндӕг Хъазбегӕй базыдтам, ӕмӕ гӕсгӕ мах ахицӕн стӕм, фӕлӕ нӕ музыкӕ баззад. Зоныс ӕй, нӕ Хъазбег? Тынг зындгонд зарӕг. Ха, нӕ уӕм кӕсын. Зоныс ӕй? Уӕртӕ раздах мын музыкӕ, ӕнӕ музыкӕйӕ ӕрхӕндӕг, зӕгъгӕ, уыцы рӕнхъӕй йӕ базонӕн и, Зӕринӕ. Уырыссагау ма мын ӕй зӕгъ. Раздах мын музыкӕ. Верни О! музыку. О! Без музыки. Цы? Ӕрхӕндӕг. Ӕрхӕндӕг. Верни мне музыку. Чи зар? Заргӕ дӕр ма дын ӕй кӕны Зӕринӕ де фсымӕр. Ама зары. Ты сквозь года, ты сквозь года. Кикабидзе? Магомаев. Магомаев. О, Муслим. Магомаев. О, федтай. Дарддӕр цӕуӕм. Ага. Ногӕй та мӕ размӕ къул ӕмӕ йӕ хъуамӕ басӕттон. Ӕмӕ йӕ ӕз басӕтдзынӕн, цалынмӕ мемӕ уат, уӕдмӕ, цалынмӕ мемӕ уат, уӕдмӕ, мемӕ. Так. Тынг зындгонд зарӕггӕнӕг, тынг зындгонд зарӕг. Сылгоймаг. Дӕлвӕз иронау куыд у? Дӕлвӕз? О, уырыссагау фӕрӕдтӕн. Долина. Цӕмӕ дын ӕрхъуыды кӕнын кодтон? Йӕ цавд ын куы байвайы уыцы дзырдӕн. А, Долина! Долина! О, мӕнӕ диссаг! О, уӕдӕ стена зӕгъгӕ хуыйны уыцы зарӕг. Раст зӕгъгӕ, нӕ хъуыды кӕнын. Нӕ хъуыды кӕныс? Ӕмӕ зармӕ. Мӕ зарын куы зонин, Хъазбег, уӕд мӕ ном мӕ мыггаг Бекмӕрзты Хъазбег уаид. Фӕцӕуӕм дарддӕр. Ой, мӕнӕ цы рхауди Зӕринӕмӕ. Цымӕ та цы у? Табуафси, равдис. Арв ӕрппардзӕн ӕхсӕвармы тъӕпӕнтыл мах нӕ ӕййафдзысты, мах нӕ ӕййафдзысты. Небо. Сабыр ут. Ӕз базыдтон. Нас не догонят. О, уӕдӕ ма цы. Нас не догонят. О, уӕдӕ тату, зӕгъгӕ, уыдон зарыдысты, нас не догонят. Хорз, фӕзӕгъынц кӕронбӕттӕнмӕ. Нӕ абоны хъазджытӕ иу чысыл фӕцырындӕр сты. Раздӕр цыма ӕнкъард кодтой, афтӕ мӕм фӕкасти, фӕлӕ уӕддӕр. Ларисӕ, дӕ хатдзӕг цы уыдзӕн? Мӕ хатдзӕг дӕр ӕрхӕндӕг нӕу. Ӕз дын иу хъуыддаг зӕгъдзынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ Хъазбег иу чысыл фӕрӕдыди. Уый куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ афтӕ мӕ хъуыды дын ӕмбарын кӕнын. Ӕмӕ? Ӕмӕ цы зӕгъон, уый зонут. Ацы зарджытӕй мӕхӕдӕг дӕр иу йеддӕмӕ нӕ базыдтай. Фӕстаг, нӕ? Цӕмӕ зӕгъын, ацы зарджытӕм ӕз нӕ хъусын. Мӕ сӕм адӕймаг куы нӕ хъуса, уӕд сӕ куыд хъуамӕ базона, уырыссагау уа, иронау уа. Уый тыххӕй фӕйнӕ иу баллы тыхсгӕ, цӕмӕ фӕйнӕ иу дыууӕ нӕ афӕлӕ. Уымӕн ӕмӕ аивады кусджытӕ сты, зарӕггӕнджытӕ сты, куыд бамбӕрстон, уымӕ гӕсгӕ мӕ сын гыццыл нӕ хатыр кӕнын. Фӕйнӕ иу баллы иухуызон къуылымпы кодтой иухуызон фӕйнӕ иу баллы иуӕн дӕр иннӕмӕн дӕр, афтӕмӕй та мӕ тӕккӕ иумӕйаг хыгъдӕй фӕрсдзынӕ, Хъазбегӕн фараст, Зӕлинӕйӕн аст баллы йӕ сӕ иумӕйаг хыгъд. Зӕринӕ аст баллы бакуыста, Хъазбег фараст. Цы мын кӕнын кӕныс, цы? Дарддӕр дӕхӕдӕг тухӕнкӕ. Ӕмӕ хорз ӕз ӕй бамбӕрстон, тӕрхонгӕнӕг цӕмӕ афтӕ загъта, уый уымӕн ӕмӕ ӕз фӕстейы чи аззайы иу бал, уымӕн мӕхи номӕй ӕфтауын ма ноджыдӕр иу бал, кӕд се хсӕн уыцы иу бал йеддӕмӕ нӕ баззайы, уӕд. Ӕмӕ абон дӕр бакӕндзынӕн уыцы хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ Зӕринӕ, фӕнды мӕ, цӕмӕй ма нӕм ӕрбацӕуат сымах дӕр. Ӕрбацӕуат та цӕмӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ абон кӕрӕдзи ныхмӕ лӕуут, фӕлӕ уӕд та ӕрлӕудзыстут кӕрӕдзийы фарсмӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты, афтӕ ма хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, хӕрӕгсаст ничи ауы, Зӕринӕ. О. Кӕд иумӕ рӕвдздӕр уаиккой. О, ӕмӕ кӕд иумӕ кӕрӕдзи хъусы дзургӕ, мӕнӕ Хъазбег Муслим Магомаевы зарӕг базонгӕ дын иуӕй зӕгъит ӕмӕ та иуӕй уӕд ды Зӕринӕ та хъӕр кӕндзӕн нас Зӕринӕ та хъӕр кӕндзӕни, хо, нас не догонят, зӕгъгӕ, хо. Хорз, уыйадыл нӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй сси фараст, фараст кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Сымахӕн бузныг, кӕд ма уӕм исты зӕгъинӕгтӕй, уӕд уӕм тынг ӕхсызгонӕй байхъусдзыстӕм. Хъазбег, дӕ хорзӕхӕй. Фарн бирӕ ӕппӕтӕн дӕр нӕ Ирыстоны цӕрджытӕн мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы се ппӕтӕн дӕр нӕниздзинад, сабырдзинад, фарнамонд уе ппӕт хӕдзӕртты дӕр уӕд. Ӕмӕ уӕ алы бон дӕр цины бӕрӕгбон куыд уа, ӕмӕ йӕ уӕ уарзон адӕмимӕ куыд цин кӕнат, куыд дих кӕнат уыцы амонд уӕд. Сымахӕн бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр, стыр бузныг дӕ ныхӕсты тыххӕй, Зӕринӕ, хъусӕм дӕумӕ дӕр. Бузныг уын. Адӕмӕн мӕнӕ афтӕ нӕхимӕ куы ацӕуон, уӕд ӕй бирӕтӕн зӕгъдзынӕн, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын хъӕуы. Ахуыр дӕр нӕ кӕсын хъӕуы иронау. Цӕмӕй бирӕ ныхӕстӕ Фылдӕр дзурын хъӕуы, нӕ? Фылдӕр дзурын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕрзам лӕууын мӕ уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕсгӕйӕ, хъуыдыгӕнгӕйӕ бамбӕрстон, мах бирӕ нӕ дзурӕм иронау, ӕппындӕр нӕ дзурӕм. Мӕ иронау дзурут. Хорз, стыр бузныг, Зӕринӕ, дӕ ныхӕсты тыххӕй. Нӕ тӕрхонгӕнӕг йӕ хатдзӕгтӕ. Дзӕгъӕл ин нӕ бафтыдтай ма иу бал. О, о. Йӕ фӕстаг ныхас ацы равдысты кӕронбӕттӕн ныхас. О, ахӕм хатдзӕг ын скодта Зӕринӕ. Ой, аргъуыди. О, базыдтам уӕдӕ тӕрхонгӕнӕджы хатдзӕгтӕ дӕр ӕмӕ уын ӕз дӕр зӕгъын фӕндараст нӕ иннӕ фембӕлдмӕ, кӕд уыдзӕн, уый дӕр уын хъусын кӕндзыстӕм. Стӕй уӕм дзургӕ дӕр кӕндзыстӕм, куы сбӕрӕг уой уӕ ныхмӕлӕуджытӕ, уӕд. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр, Ларисӕ дӕр. Бузныг. Ахӕм рауад нӕ абоны фембӕлд. Рӕстӕг агайы размӕ ӕмӕ та райдыдтам нӕ ног равдыстмӕ бонтӕ нымайын. Дыууӕ къуырийы йеддӕмӕ нӕ рацӕудзӕн, афтӕ та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ацы студийы. Мӕнӕ та уын нӕ телефоны номыр дӕр ӕвдисӕм. Уынут ӕй уӕ экрантыл, батагъд ӕм кӕнут бадзурынмӕ ӕмӕ уымах ӕрбахондзыстӕм хъазты архайджыты номыл. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ ӕрхӕндӕгӕй нӕ ацӕудзыстут. Уӕдӕ ма рох кӕнут уӕ мадӕлон ӕвзагыл арӕхдӕр дзурын дӕр. Уый у уӕ фидӕны бындур. Уӕ кӕстӕртӕ та уын бузныг зӕгъдзысты. Не сфӕлдыстадон къорды номӕй уын ӕз дӕр зӕгъын бузныг, афтӕ иузӕрдион ныл кӕй стут, уый тыххӕй. Рӕстмӕ ут, кӕсут нӕ телеканалмӕ, бирӕ хорз хабӕрттӕ ма дзы вдисӕм. Хӕрзизӕр!